Kanyang laki din! Nanang, ampay dati ukan dito sa alas. Ay, kwa. Dinawat ko na ita kinininong mo. Tu! Ay, awang pinagan nagayam. Ha? Nita, umasidag matadagos ka. Nakaay-ayat nga raw, diso nga inalak. Awan ka no ti ipakan ni ninong mo, talimada na kita. Askalmat. Nay, uray man tanay. Ay, nag-cute. Nanang, ano waam? Ang taol mo tanay. Apay, mabutang ka. Kaya ti asong agtaol. Nagtagari. Awan pa na para, tricycle. Naladaw to ni trabaho to, ije parlo. Ay, wan nga, Roger. Roger! Roger! Uy, Roger ka no? Ah! Diyak amuday ta tao. Ay, auntie, saan mo nga awagan iti Roger? Ta saan na akayat day taanagan na? Regina, ti kayat na. Ah! Hay, bakla at talaga day ta anak ni Kumarik Apireng. Pumanaw taon langin dito ito ni. Pero dyan naman ang talataw ko na itabakat. Aguray ka, taaddan sa ibaganakan ka. Ay, adan sa asoyaw. Nangag ko ngamin ka, ti panagtaol na. Makadisturbaw. Iso ajak kayat ka, ti agtarakan iti asaw. Uray no kabaelak agumatang, takagurak ti taol da. Sige, tayo baga ka ni nanang. Aso na ngamin da dyan. Ibagaman, namin ano ang nagtataol idirabi ay, kaya nakaturaw. At dagayam aso yo. Anya ti breed na. Askal laeng. Impadawat da ka ni nanang. Di mo pa impakita kanya. Ay na, ordinaryo lang nga aso. Kut, uray ah. Nung kaya't mo tawada mo. Aso ni nanang mo, ipadawat mo kanya. Nangag mo dyan imbaga day takaruba may chismosa. Nagtagari tirabi tanaglaing nagtaol. Iso nga ipadawat minggan ka. Ibaga kinanang, ito na kan. Sapay ko mga rod takayat na nga ipadawat kanya. Nay, tasurot-asurot kanyak ah. Surut-suruton na kaday ta aso nanang. Wan nga raw, no ibagak aset, agtugaw man. Ay, naglakasuruan. Ipadawat mo day ta nga aso. Ne, taapay nga ipadawat kaw. Kitaam kat nakaayayat. Imbag lang ada kadwak nito yung balay, no kasta amapan ka agtrabaho. Agreklamo day ta karuba machismosa. Sino? Ni Clareng? Saan ka no ang nakaturog idirabi tataol at taol day ta asom. Nay, na minsan lang mata nagtaol ah. Napuyat ka nung arod nanang. Isang ipadawat mo. Ipadawat mo iti katrabaho ka ni Jenny. Na mahilig ita aso day dyan. Sigurado ang mapakan na nasayaan. Ay, saan ko mabalin nga ipadawat? Naayat ko, nda ito yung asaw. Ichismis na ka day ta kaarubam tumanen. Ay, kat, bayam ang agchismis. Diyak ipadawat, ito yung asaw. Ne, kasi lang makaawat iti sa ua. Hala. Iso nga road, alito yung balay. Panaganakit di man, iti, Clareng. Ha? Clareng. Tu. Ay, hindi. Kayat na, day nagan na. Clareng.
Nanang, yasom, ang tataol manan. Wan nga raw, sino nga tadi tataulan na? Dagiti ang labas dita kalsada. Bayat a para bantay. Saan data asarkan dagiti ang tatakaw no kasta? Ay nananang, inton bigan, adan tuman na nagreklamo abaketan. Kapoy ti dayta aso man naglaing agtaon. Wow, deklareng? Bay ama, di mga lamag, iti aso na. Dumay, umasidag ka, tanday bagakan ka. Hey, naday saya. Berbero kan sa iti asaw. Apay, adaytad mau. At daaso day takaarubak ani piring. Ay, wag, nangagkungarot. Tunggal lumabasa din na balay na taulan na. Ay na, perhuiso day tanga asaw. Tumanaol iti rabi ay kat sa anak ang makaturog. Iso nga ingkatakawunan takukwamon. Takawag ka. Nureklamo na kay. Ay na, saan ka ngamin nga agpatiliw Libasem no iti rabi ay. Saan ka ngagsasawa no agreklamaw? Wag, napay ko mangagsawak ngay. Kaya't konto pa'y amaawan day taperhuiso nga asaw. Oh, anya ngay. Nakumbinsir mo ka din ni nanang mo nga itad na kanyak di aso na. Hindi pa ako kumpinsir. Un nga rod, mano abula nun. Dakulan di aso yo. Nagdakkel naglukmag si ka. Katidakas na. Pimigsama ti panagtaol na. Kat, kasano ngayon ni Auntie Claring agreklamo? Ay, pasarayag pukaw itirabi Ngaman niya nga iti maramidan mi. Kat para bantay mi mutten itirabi ni Claring. Ah? Anya tinagan di aso yo? Claring. Pinanaganan ni nanang iti Claring. Kanagnagan di kaaruba yo anaglaing agreklamo. Ay na, sigurado nga agunget no maamuan na akanagnagan nan di aso mi. Dumeng, kunak man no tiniliw mo day taaso da piring. Tay mingak pa'y nga raw. Ay na di makulon, nagpigsan ti panagtaol na iti rabi ay. Talaga ang makarengreng. Ay, di mayat. Kalalaingan ng taon na tiliwain. Tiliwong ngaminin Way, ninton rabi. Sigurado ka awan day tag inton bigat. Jakon kayat amang ngagpay ti panagtaol na. Saan kan sama tarim rimuar dito balay, nanang? Amobot sa anak ang mahilig arbrumwar. Takagurak, nagita chismo sa karuba. Kung kumpurmigantis istoryaan ni kumarim aklaring di tarwa. Kunakun ka. Anya nga itis istorya na. Saan ka no makaturturog? Gapiti day taasom. Umapalaang Tawan ti aso na akas kini Clareng. Ireklamo na kan sa kanunanang. Pangireklamuan na ngay kanya. Ipabarangay na kakano. Ay nakat aramidan na Nakasagana kasumangukan kwa na. Nanang, ayan na ngayon ni Clareng. Awan mo dito pagtuturugan nan. Napanmanan ay Jerwar. Sumipngat ngaminan kat. Mangrugen nga agbantay di taruar. Agtaol man nga rudan Ay kat gagangay na aso nga road. Ay, sadak manen ang makaturawg. Nagpigsama ngamin manen titakul day taaso na piring. Ay talagang agreklamo ako inton bigat. Saan kon ang mapasinsyaan pa'y day taon?
Ni, nakaturog mo day taaso yung. Tanapuyata ni Dirabi taol at taol si ka. Ada siguro tinaulan na Kasta na ngamin, nalaing agbantay si ka. Sakto pa taulan nakmat no maminsan. Maya ta para bantay. Nimot antik laring day tamagmag na dita kalsada. Kani, kasla ada sirsiripon na. Ni siguro manen nanang ngumawan mo't ni nanang dito balay, tanapan mo't nakipalengke. Kasla saan mo't anaragsak ti rupa na. Bayan, kanayon mo't anak ako silap na itabak ha. Papanan na nga tang. Basta kasta na kay gumiti payong na, namnamaam amapan manan makichismis daytang. Kat sigurado, ni nanang ko manan ti may sakadagiti istoryaan na. Dubaing, anya ngay, natiliw mo di aso ni Pireng. Hey, saan nga raw? Tapay, Nalaing di asaw. Saan nga umasidag? Silwak ko ma. Amunan samay. Nukasta, saan mo anatilaw? Ay, nasaan nga raw? Kinamat-kamat na kidiya idirabe. Imbag na nakatarayak. Kit nakalagtuwak ijay alad da. Ay, nagkapoy kamutan. Ay, narikat ang matiliw day tanga asaw. Nukasta nga raw, ituloy ko ti mapanagreklamo dita barangay hall. Kano nagaduti tao dita. Puro mo't babae na gijay. Mapandamot siguro ang reklamo akas king ka. Gapo ta nagturod ka nga asaw. Inggatangan ka ni tidugpod mo. Oh, at today, oh. Ay na, kayat na. Nanang, antay patamag ko ka. Anya mananday tan. Kada sumangpot ka nga gapo iti trabaho, at dala ta ipadamag mo kanya. Napan nakagamin reklamo ni Kumarim Aklaring dita barangay hall. Ay kat, urayak ajay sumon ko, tapno agsango kami. Ang saan ang nakapagreklamo? Ta isutin reklamo da. Aniya, ay nagmadigayam ti ugali na. Nagado ka no ababae tinangireklamo kan kuana. Dagiti ichis-chismis na idi. Oh, makitam day ta. Isumot gayam ti adu ti basol na. Ay, kasino kasanuna alusutan dagi ja reklamo da kan kuana, nanang. At ni nanang mau. Napanay pa doktor ni Claring anti. Anya, Aqua, gayam. Napanay pa doktor ja aso na. klareng tinagan jay aso na. Saan anti? Brownie tinagan na. Ay, Blackie gayam. Kasarita kumakal. Ibagayon ano niya ti kayat yung ibaga? Tasyak ti mga ibaga kenkwana. Ay, kwa. Ibaga man, ta saan nga agpirpirma no adda ipapirma da kwa na petisyon. Ha? Petisyon? Para itan niya da dyan petisyon. Siyak nga road. Pitpitisyonan dakdag iti mangkalkalaban kanyak a babae. Dahil yan dyan imbaga ni Kumarim Aklaring a petisyon da kenkwana. Ay, nagadumot tinagpirman. Sika no kahit mo ang pirmaan nanang. Mala, ingkalaan ti bulpen tagpirmaak. Agpirma ka? Ay, kasla makonsensya akmat. Nagado ti perhuisyo nga impay na ken kadayta akaruba nanang. Amin, karurod na pati taon ta aso. Wan nga road ang nagbayag tayo ng agkakaaroba. Kaasimat, sapay agmaymay sang agbibiyag. Agpirma ka din, tapos nagnakam nanang. Kat, papanan na ngay, apagyanan no papanawan dan dito'y lugar tayaw. Makamumutan ay tibiyag na. Mala, ingkalaan ti bulpen. Ha? Ni Claring nanang, nagasan ka din? Pinagtumardalang mat iti agas, jak amo ano mayatan tirik nana.
Saan pa lang nga parwaran itong rabi inanang? Tapno makainan na. Kan tapno makainan namat ni kumaring aklaring ititak ulit asom. Ada ka pa ba? Ay, puo na ikatipan nakakigtot mo na nakakita kanya. Ay, kung nadaapin manaw ka dito lugar tayaw. Ay, no. Kasano ko maapumanawa, kat saan kayo mo't ang nagpirma kin ni Piring ijay petisyon. Ay, yak tupay amaw nga isurat tinagang ko na tantuki di nagpirma. Ay, mapanak di tabalay ni Kumarik a Piring. Ay, sige ka. Taulan na kanya aso na kanagdagan ba? Wah, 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 wah. Nagtalna ka man. Reklamo kan to mga minareklamaw. Kitsi nga magayam ti mas natagtagaray ngam na ita aso ni Pireng. Eh, niya lahi din na ya. Ay, mapanak nga rod agyaman ken kwa na. Ta saan ang nagpirma ijay petisyon. Ha? Makitam da ito awit ko a dogfod. Regalok da ito ikin ni Kumarik a Piring. Takanin jay aso na. Ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Ay na, nagsapa pa'y laang. Alas 4 pa'y laang iti malam. Ngam adun ti customer dito hangout niya. Ayun. Wan nga rod, naimbaglaangan ata na sa parag iti customer ta. Ang video ka kiti ang friend. Tapno adda i-reels ta. Ay, wan nga agpaisoan niya. Ay, mabait lang talaak ti cellphone ko. Tapno adda man ti ipusta. Tapno adda man ti buyakan dagiti nagalas ang marites iti lugar tayo. Ay, wan ah. Husto ka, itiray ta nga imbagam, friend. Pong, nagganas mo tinda ito, Jok. Nay, anya day taboy bayaan paray. Naiti manimpos ni Ela ti Facebook pare. Nagganas mo tinda pa nagtaya ko dagiti customer da iya hangout. Aywan paray, nabuyak maglaang day ta. Nagmayat nga raw. Aslamayat ti mapanigya pwesto ni Ela. Ay, huwag nga raw paray. Uray sakit kaslamaw, awi sak mo tamapan. Ano tama pa pare? Ay ka inton malam ti Sabadua paray. Tapag isaw nga agsildo ta. O sige pare. Isa ganahan taman ti ipapantay iya hangout bar. Ariglado paray. Nya laki din na yan. Rabiin, nambasik pa ilang ti tao dito'y bar. Oo na yan. Kasta talaga friendship. Maminsan, aglaplapsanan di tao dito. Ngano pa maminsan, mabilbilang. Ang ayos laang. Kasi iti karahan ko may bagan. Di importante. Katsaan tayo amasiro. Sa bagay, magkidi ah. Ay baga oras siya, Ela. Kan badeng. Umay kami mamit ag-relax dito ayan nyo. Ay, naimbagmag nga oras yo. Katuan ah. Pagyamanak unay taimay kayo. Ha, mabaling ka rin pati agkanta ka nagsala. Ay katuan awan pa rin ko itidayta. Agkanta ka nagsala kayo numayat kayo. Awan pa matik curfew hour. Alaman nga raw, agorder kami man iti inumin may. Kan pulutan mo ito na. Oh, sige. Mapitlaing. Talakimen mo. Ay, unay mo tanda kita naginom. Basit lang ti ininumda. Ngam nakaturog damot na nakaslamantika. Un nga ron. Sa pinagrigat dari ingan.
Alangan kit di mat, asaan ta ida paawidan. Ay, makawawid ako na. At dapay nga tinaskan nga aramidak ija boarding house ko. Agsurat akpay ti anya lakit din. Basta ka di, kat numet ka, uray umuna ka nga gawin. Ha? Uray, klain amariin dagiti dua mo ko. Punsyo kan kardong arta. Sigurado ka? Unkati, at nakalaki din na niya. O sige, ano sam ngarod nga urayan ang makariinda ha? Kalpasan na, ag-close ka matan, at damat igam mo asosi dito yung bar. Okay, friend. Agad-agad ka nga ro diti panagawid mo, ha, Ella? Hay! Nasaya at man ta nakarain kayon, punsyo kan kardong arta. Nay. Di ka gaya man, Jo. Ay, saan ka nagbidot itimbaga? Bigatan na talaga. Isa pang asyo man, ta pumanaw kayo matantan eh. Agawid ak matan. Anya? Ta kayo lang tinuuray ko amariin. Imbis nga agawid ak kumamutan. Kastaya. Ang mga numabalin ang makikapi kami ba eh. Sakbay kami nga agawid. Anya? Alamat na. Anya ka lagi dinali. Alaman lang yan. Mabiglang nga raw, taitimplahan kayo ti kapinyo. Tama ikat man, dito hangover nyo. Nag-angot kayo. Kalpasan na, agawid kayo, ta sigurado sapsapulan na kayo nagitasawa yo. Huwag ka day. Don't danag. Bilibak man iti serbisyo yo dito hangout bar. Badeng? Adi, ta nagsisingpot kami. Oray kasi kami laang. Naasikaso kami ti customer mi. Kaputa oray bartayan mi. Saan lang tama po kaw ti makuna a respeto mi. Ay, nagsapa ka mo ten Brenda. Anyad ka tanga. Hay, sa anak agumatang nana. Damagat la kumakada kayo ang mga nunakita yu ti asawa. Anya? Apay, saan aya naghawid ni Kardaw? Saan nga rod nana? Urayak nga uray idirabi ngam awan met ana uray ko. Ay, saus, napanan na ngay ngatan. Ha, napanman nga tan iminum at isalbag nga asawa. Ala, urayam ang makaaway, takasarita mi tinasaya balasan ko. Nasaya at man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Cardo. Ay, nunay kan bakit? Asang sangpot ko pa ilaan. Gastaki din ti pasungan mo. Ha? Kat, anya nga ron ti kayat mo, maragsakan ak itikas tangay naramid mo, ha? Napnapanam aya, ta saan ka anagawid idirabi eh? Di ta igid adik. Anya? Alala. Alusan kang umano nga takasta. At to'y ti suldok. Ay, dati nga. Kita. Aday ta. Tapnawan makong ko na. Na? Kat, apay aday tulaang, kurang ti sangaribo. Di mo ka din biro ka na niya lagi di nga. Ha? Maamwak laeng nga dababaim, nga iso ti paggasgastusam, makaraman kayo amin kanya. Nya. Apay, sa di no tinapanam idin na minsan, nga umay nakasapsapulan ni bakit mo. Ah, Amangan kit di ma, no napan ka nag-checks, ay, agararamid ka. di na alam mo. Unay tag-chicks. Saan mo ta? Kat, napanam ngay nga road. Napan kami lang nag-relax, ije hangout, nana. Hang out. Uy, ije hangout bar ni Ella Jaylee. Iminom kami lang, nyaki din. Ay, kita ma, amumatan ti ugali ni bakit mo. Saan nga agbalin kan kwa na ti kastangar aramidam? Uy, ka din, nana. Saan na bali Tasaan kami, muta na pan nag-chicks ako nayo. Napan kami lang nag-relax, nagkantaken, nagsala.
Kasanungay pare, mapanta ka di manin ije hangout inton malam. Kato na pare. Agsuldo tamo inton malam. Mapanta di. Sige, te ipurmaak man iti kastonay. Naslabda kahit asaw na tapurma pare. Ay, kwa, sigagit dimot pare. Amangan kit dimot no kunam apurmaan ni Bading ija hangout pare. Kumangarod pare. Nagpintas nga rin ni Badeng. Makapaawis itirik na sika. Siga talaga pare. Di laman malaglagip mo. Da kayo magayam. Manong kardo kon manong punsyo. Ayaw na ila. Imay kami manin ah. Ay, katwa na. Awan pare ko titi day ka. Oh, anya ti shot yung arod. Agorder kami man itikas iti sigod at drinks me. Beer only. Bir, kantay libre man na pulutan. Nakita kami nga da impos mo nga da free apulutan. Aging ga iti oras ti alas 9 iti rabi ikay. Ne, alas 7 pa laeng. Ah, kasta ay ha. Ala, mabiit lang arod ta isaganak ti order nyo. Ay, agyaman ako unay Ela. Oray nagbatit ka, nagsingpit ka. Naglaing ka pa makibagay iti customer. Akasla kada kami. Ading. Talaga at parikot ti ipapain na day lalaki. Ha? Ay, asino man ang day tayo, Brenda? Asino pa'y kumangay nana? Ket ni Cardua, saan manen anagawid idirabi? Aniya? Diyak nga rod, amuno sa dino ti papanan na ti salbag alalaki. Ha? Maamwak laeng no asino ti mapan na chichiksen, talaga ang makaraman kanya. Si Kaki di mag. Una yan, tamapan ag-checks. Ha? Amangan kitimot, no napandala ang nag-relax, saan ang nag-checks? Anyat kayat yung asawan, nana. Nakuna na nga men kanyak idinaminsan, ang napanda ka no di hangout. Hangout? Wow, ni di ile, di hangout bar ni Ella. Anya? Ay, ti awanan bain? Ay no, makitak laday jay nga Ella. Talaga nga isagunot ko iti kastaunay. Aging ga ang maawanan po ti salbag a babae. Isugayam ti mapanchichiksan ni Cardo. Ha? Payman? Nasaya at tanagranata, sika anagalas abakla. Ha? Kat, nagalas ka matlaang. Po na yan. Anya? Hapay. At ang sakit di parikot mo Panagsasaumpay lang ka, ina. Ha? Ibagam man itibus mo? Dayjay nga elang awanan bain? Ibagam kan kuana, asar dengan na ti asawak. Maawatam. Oh, come on. Brenda, parang ako namday ta. Amok akas taunay ti panangawawis ni Ella kin ni Cardo. Iso ano saan nga agawid? Ijay hangout ti ayan na. Silang samot awanan bain. Excuse me with feeling and emotions. Napintas kan cute ni Ella. Isang imposiblimat no magustuhan na ti kasi tasawam. Nalabas ka mal. No awan pa naggusto na iti asawa. Apay nga rod ngaw awisan na, ah? Ti asawam ti pangibagamit ti kasta. San asyak. Understood? Anya kalaki din nga babae. Ha? Basta, ibagam kan ko na. Sardengan nan ti asawak, no di na kayat nga isagunot ko. Ay, nakaskas daw man day tanga imbaga ti asawa ni Cardo kan ka, friend. Nga ron, naku na napay asar dengan kanot ti asawa na, o di mo kaya ti maisagunot. Anya? Ay, na yan. Ha! Dagita ti likliklikak a klase ti babae kat. Nasing patak kunak.
Ngamno ka kasta abambanag ay tutupak ko naktumat. Day tangarod ka. Apay, inawis ko ayan ni Cardo nga umay dito'y bar. Kat isuda matiin may Jack mat inaw-awagan ida, wanuan niya dita. Ay, una yan. Amo, pa'y daya benda. At ang samutin dadail ti utak na. Brain dami dyan. Saan nga agsasao day di babae ti kasday Tano siyak ti makapungtot, uray batitak kunak, libakak kunak tumat. Anya lakit din aya. Ayun, April. Alang kiti mo tabaybay am laang. Agwa mo kasta. Lipakam. Tagnakam. Marana akladay jay nga ela. Talaga ang maramanan na tidakulap ko anabayag asaan anakalipat. Ano ka din tayo ibagbagam rin la? Apay, isakit mo? Saan mo angasta? Apay ngamin aya. Angasta una aguram kan kuana. Gatawan mo tida kasi nga aramidin na kin ga. Talaga nga isakit mo niya. Saan lang ang alipak ti maramanan na kanya? Ay no, makapangariyat daya babae. Nagsayaatan a panagranata, Ella. Ha? Ay, wan nga rod anya. Nagsaya at talaga. Anay ko! Apay alinipak na amatan! Dahil tati nasaya at parakan ka. Among si ka Brenda, di nakpagsasawa ni tiliklik ko da kanya. Maawatam? Anya? Anyat pa pa may bagbagay ti tao nga aw-awisak nila kay mo nga umay iji hangout? Ay, nagawan abain mo? Mabit lang. Ay, awan ti mabit lang. Ay, salbag ka kid di. Pagan ano kumangay mo ti asawam no bilang lang. Ay, ada boyfriend ko niya. Anya? Iso asaan mo nga ibagbaga pilpilitak ti asawam nga umay iji hangout? Ta iti ka ano man, never ko nga in-message ti asawam. Kung namatlano kagwapon ti asawam? Diyan ka na nga! Di mo't maawatan ti kulay na day taping-ping mo, Brenda. Ay, di yuman karkarwan adadaulan ti aldaw ko. Ay, saan mo't akasta? Anya lakit din aya. Ay, unay ngamin. Anya ngay itan. Si kalangaro ti linipak-lipak ni Ella. Ti lantumot nga may, ti mapan mo'y bagbagay, ti tattao. Si kalangaro ti linipak na, ti kasta unay. Nasingpot mo't ni Ella nga, ti na ngamin kayat ti kasta. No ti kunana kat sarda nga, ay na, saan? Balsak ti amanan baing. Anya? Ay inayan. Kunaklaki, di no nagnakam ka, ni tinaramid na kan ka. Saan mo't gayam? Ay sana mabalin alibre ti pananglipak na kanyak. Bumalasak ko naktumot. Ay na, Brendaya, husto nga minan. Imbaga na lang arudan kan ka, apulos adi na inawawis nila kay mo. Ngam kasta pay lang ti bagbagam. Ala, takarkarwan na day tarupam alipakan. Uray batit ni Ella ngam naungat no makaungat. Ay, awan ti pabasulam iti kastangay na ramid dakin ka. Kaputa basol mo mutlaang. Anya, taging ga ita, kat iso ti kanunungam, dayjay nga Ella, ha? Saan mo nakasta? Talaga matabasol mo ngamin. Among Brenda, tunggal mapan kami uminom iji hangout. Uray mabartag kami. Kampanti kami, tasaanda kami abaybayan. Anya? No sa bali abar, sigurado aginundawayan dati pa nagbartag may. Alaan dati cellphone, kan kwarta.
Ngam ijayan da ela, maasikaso da, kan amuda kami nga isakit. Anya? Iso asan ka kastag sasaw? Sakti ko sana pa ni Jay. Sanak nga inayaban. Mawatam! Birbiro ka lang iti gulong nga babae. Si Kamanan? Ha? Oh, anya? Adda ka di pa iti maibagbagam kanyak, Ay ikwa. Awan, Ella. Awan. Ibagam laang no adda pa iti ririm kanyak taag pinadas ta iti kabalan. Saan asyak ti padpadasam, Anya? Tapno sumardeng ka iti kastang aramid mo, ti asawam ti bagbagaam. Bilinam anaimbag. Ibagam asaan ngom umay iti hangout. Tauray saan nga umay, adulat ta ti customer may saan lang nga iso. Ella. Una yan aya. Takas taunay agwapo ti asawam. Iso nga agatap kapay asyak ti mga awis kan kuana. Anya lakit din aya. Anya? Tapno man sumardeng kan nga agpampanunot iti saan apod no. Kan saan nakapagpabasulan. Ay makapangariat ka. Ay, di ta ka man laangan. Taamangan lumalipak ka manan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nakita ko man di impos mo iti Facebook iti na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo a pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunaklaki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak ngamin ti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Oh, makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak a mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga raw. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least kit nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak ngamin ti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga minawan ti mga awis king ka. Kit agpasyar ka mit Tapno makarelax ka mag paminsan. Saan apasigla trabaho. Tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa'y lang. Ngam nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes, iyan da bakit pereng, amat pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga mat, kan agasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang iskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kiti. Ay, inayan ito. Kita ka man lang. Anya lakit din. Iso anasapa ak nga imay nana. Tada ti umay ko ibaga. Anya? Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin a post ni Berta iti Facebook ket agre-react da apiryong
Kan amin mo't apos ni Piryong kat agkong comment ni Berta. Kaya't asawan da ita. At da ilimlimod da, a relasyon da. Ay, wala na. Ilimod da talaga tadang mo't asawa ni Piryong. Anya, Hay, talaga day jay Berta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilya na. ay nagawan kit din abain na nukasta. Nag-post-call ti ropa na. Madlaw ko ngamin ka. Sa bali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yung nagawid ka pala, Sarya? Ha? Apay ngay, akas tamutin kibagbagam. Unang lagi din, makiturog ka ni Jayan ni Bakit Piring. Tag-chis-chismis kayo natin agmalmala magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si Itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamutin lando. Oh, awan, tiriri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichismismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya man ti pag cream silk ko, itong bigat. Ilakwan na kiti lima. mabitlaan. Hap. At titigat-gatang ang baklita. Mano amin, 50 laeng. Nay, itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apay anak ko na yun day tanan na. Kuno dagayam limod a relasyon da kini Piryong. What? Kasaluyo kumamot ana ibaga dayta. Kan may sang, saan ama pasamak dayta? Tas si aasawa ni Piryong. Isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw tinakaibaga kanya iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti tersena ni Bakit Piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Piryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibahakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tanday ta achismis? Kanayon ka no ngamin nga agririak ni Piryong iti pus mo. Kan kastagamat ka no. Uray si ka, kanayon kamat ka no agririak iti pus na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Malagi pa pandamot una yan? Amumat ni Sarya, ugali na dayta idi pa'y anggad. Ay, pahiman day di babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinang ibaga kada kayo. Nga adda limod a relasyon da Piryong kan Berta. Embaga kon Anya, ngam, sa bagay, awan parikot iti dayt na, gaputapod numot. Katuwag, iso abay amon Kita man, no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw.
Unay nga iti kasta at chismes. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda kay papanan naman. Amumantin iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na chismosa. Ken may sa adda nasawak. Agriaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya laki din na ya. Isungarod dahi tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumad gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana po naw. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat maaramid da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaurin da. Nasaya at mo tanagran nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumwar ni bakit mo? Jakbat maranranaan ngamin. Ha? Apay kali ko mare. Kahit kuman ang makasarita, maipapan iti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga adalimot a relasyon may kinipiryong. Gapu lang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumat. Pasensya ako man mare ha. Di ka mananagan. Tay bagak nung sumangpata kay Jabalay mi. Pagbagak man ta sawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarum na kaniberta. At nangaroon ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. Ah, eh, ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limit a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya, Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayjay a closeness da? Anya lakit din aya. ipapilit mo tamom. Makamuka man lang, salbak ka kikay. Ay na, makapaulag at talaga dayjay a Berta. Tapay. Kasta unay kano apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas ang matdata, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod na, di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas mat ti reaksyon na. Anya lakit din, aya. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Apay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kiniperyong? Ay na, gulo mo ti itden na ray tanga aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na, ngam sa bali ngamin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adday limlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamat kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alangarod, no saan apo no day nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno adagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunak manen. Anya lakit din aya? Saan man asyak ikaskastam a babae? Nasing putak kunak tumat. Ngam na ibagak day takan kwa na mare. Anya?
Agkabibaw di iwat na, anak kabang bangsit, no saan apod no ti warwaras na chismis. Ay, wala. Barang iso ti pag nakman na. Tiyawanan bain. Ay, na po. Umibusmot iti anos dayjay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mat ngaminan. Gusto mo't lang, mare. Tapno agnakam ako na. No agnaka ma? Ngam kasla saan mitan? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Le, apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang. Ay, apay, anyan na masama ulit ang iwat mo. O, nan ba inday di aberta? Nagpudot tiniwat na. Yung baga na nga hindi kalman nagkabibaw ko makano tiniwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kinipilyaw? Anya, ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidom kay. Anya? Ikaw nagsarmen. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa kaya. Bangking kang iwa mo. Anya laki na mo tatangang iwat. Ay na, amangan kit di mag, no saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga nanayawn, di pa'y kat kastamon nga sa, kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidom, ingkalangan agkidaw iti pamakawan kan kwa na, bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin at tao anapan mo ing chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba, ayawanan na. Ay na, agtongpal ka iti ibagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan ganto mo ngamin. Anya? Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Lain paglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na. Magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbaganakin ka nga graman na ita akin baba nga idul-dulin mo katagkabibaw ko ma. Di awalin Andiyan hakid din. Si Kaki Gingot, kasto lang agudan tiniwat ko. Ng kastapay lang si Bagbanam. Gunggunang ko nakmanen, salbagag di. Awan ti maasyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti baganda, gaputaam mudat ugalim. Anya? Mapan ka nakidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, akasasaad ay tangiwat mo. Salbang kakit di chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa yung akas tamo din ti itsura na tangiwat mo? Ha? Kwa pangaasin ko nga mo ang Berta kumawi. Anya? Buklakit di pag-arupan, nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, sa anak ang manggagamot, anya. Di ko naklaang, sapay la kumatag kabibaw na tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklunyak kumari, saan nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapahan ako unay, husto ka.
Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka ba't asigod akas ta? Halan ako, Mare. Kasi saanan ang maulit na gitinarabit ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka nagpakaasin ako ah. Ay apo, dahil tanto magchistis mo si Wente among nga aramid. Oh, itatamayatin na ang iwat mo. In ka man nagbiro ka na, iti-chismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas tang aramil mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanin at itang iwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kay. Puno mo ti pagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanin anag nakamak idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Oh, day talaga yan ti pagnakmam. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon anamimpinsan. Iso nga agbalbaliw akong. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay, nang ruigaya mo, ti basing kawal bakay. Ha? Ay wan lakay. Nang rugi nga rudan. Iso apang panunutok nga agresay naksan iti trabaho. Nya, apay ko bang agresan ka? Wan tatumulong ako maamangi kampanya kini Sir Faustino. Anya, Masiguradok ngamin. Ano mga bakas mayor dito'y ili tayo, maadaanak iti napimpindas sa trabaho. hala, adaking kalay ta, bakay. Wan lakay, panunutok ana imbag. Anya? Agresan ka iti trabaho? Tapno lang tumulong ka ang mga kampanya kay ni Sir Faustino? Wan ko makumare. Ay, una yun, kumare. Agpanpangot ka kadiwan no saan? Anya? Nagmayat lang nga rudan dito'y trabaho ta. Ngam agresan ka kit din? Kapula ang ita, basing kawal? Ha? Anya lakit din, kumare. No pangit ipanam iti panunot mo. Agpanunot ka na imbag. Sakpay mo nga aramidon ti may sa abanag. Oho, uray pa inawan ti ko makumare. Anya ko ma? Wala akong pake. Oh, kasangsangpit mo pa lang, agungangat ka. Dayjay man a Maria, kunamlano asino. Ha? Tapay? Kunanakit din kanyak. Kasla sa anak kanong agpampanunot. Anya? Imbagak ngamin nga agresay naklangan iti trabaho. Tatumulong ak amang kampanya kini Sir Faustino kas mayor. Ngam adukit din ti bagbagan. Anya nga rutin baga naging ka? Naku nana, akasla sa anak kanong agpampanunot ay una yan. Anya? Ti awanan ba na babae? Oray man no aglinipat kami nga agkumari iti kas di nga imbagana whatever. Anya lakit din aya. Ay, napalalo talaga tigurak iti dayjay a babae. Oh, bigbigat. Asino man anday takagurgura mo na ya, panyang? Ha, dayjay man a Maria. Anya? Tapay manan? Agasam man, nakuna na kanyak akasla sa anak kanong agpampanunot. Amangan mo nupudno ngamin. Si kakit dimot, adamot panunot ko. Katapay nga rod anay baga naking katikastangay. Gapula ang tanakunak nga agresay nak iti trabaho. Tatumulong ak amang kampanya kini Sir Faustino itaabasing kawal. Ibaga nakit din akasla sa anak kanong agpampanunot. Katwan mo't. Anya nga minagapong agrisayin ka. Kat amamatan mare, no mga abak ni Sir Faustino kas mayor, maadaanak iti napimpintas at trabaho saan aya. Kano ngay maabak, di awan, ayunay kan, agpanunot ka ngamin nga agpaiso.
Pangaldawan kumare, saan ka kadi mapanmangan? Ingkalaang mangan. Numapan ka mangan, ingkalaang. Saan alas ka nga agawis-awis ka? Anya? Apay akasta ka matan nga agsasao kumare. Hoy! Di nakawag-awagan iti kumari tawan ti kumarig akaskan ka, nagalas ti ugalim. Anya? Ngam sa bagay, dayto yung ti mauding aldaw ko dito'y atrabaho. Ngamin, nag-resign akon. What? Maadaanak to iti napimpintas at trabaho, anya lakit din aya. Danga talaga day ang babae. Danga kunakmanan. Awanan kumare. Talaga mat ng insakripisyo na. Di kakaiso na at trabaho na. Tapno lang makatulong ang mga kampanya ni Sir Faustino. Alaman, para makita man no agkurimot lang ti kinalaing na. Bayamon ako mare. Kitaan tayo to numalpas na eleksyon. Numaadaan nga agpaiso itinapintas at trabaho. Aha, patyamot ng mga bak day Faustino. Awala ti amok. Ha? Kano nagpig sa ti kalaban na ng iso. Anya laki din aya. No nangalalaan na mga miniti turad ti pakinakam alumaban kas mayor. Ay na! Makapalag. Naku namon kumare. Mas dawak man iti dayapan niya. No apay kas taunay tayo na magikampanya kinkwana. Da, naibag kumamot ano gwapo. Ang saan mo. Nyalaki din na yan. Itaan na ka-resign akon iti trabaho. Ipamaisak at talagang timangi kampanya kini Sir Faustino lakay. Ay, uwi na ba kahit? Tainton maadan ka iti napinda sa trabaho. Umapal to, dagiti ko kumarim asao. Ay wala, talaga ahuyudan to amin. Salbag takide. Ay, pampanunutan nga ron ba kahit? Anya nga tano, agresign ak mutlay. Ha? Agresign ak, tapno duwatang agkampanya para kani Sir Faustino. Katuan alakay. Nasaya at daytaan na panungunot mo. Uwan ba kay? Itaalawas, agresign ako niti trabaho. Tapno, tinulong tang agkampanya. Iti kasta, duwatan to ang maadaan iti napintas at trabaho. Ay na, kung naklaki din no sino ti masabat ko. Si kamot gayam panyang. Ha? Ay na, nagbara ti panawen. Ngam pumanag na ka. Papanamaya, nagngisit ka lang aruden. Mapan kami di ili. Mapan kami agkampanya. Apa eya? Anyat parikot mo. Anya? Ay naglastugen. No saan ka apabor iti raramidin mi awan bibiyang ko anya? Diyak ka sa pulan ti saan supportive ako mare. Nalawag. What? Di ta ka man langan. Makaparurod ka. Da kaming tulang ti maadan iti trabaho talaga. Huyo kayon to amin. Ayo na yan ti kasta. Kasla saan da nga agpampanunot iti kasta nga aramidan da. He, saan akasla? Talaga ki din na saan dang agpampanunot Ha? Nagawan mo tin na panunod ang agasawa. Nag-resign da iti trabaho, gapo iti basing kawal. Nyalaki din na ya. Kunada nga raw, dumangabak ka ni Sir Faustino kas mayor dito'y ili, hayahay buhay. Tamaaddandan to kano, itinapintas ka nalaglagan at trabaho. Ayo, na yun da ita akapanunutan. Kun nga raw, ayam mo pa nagiging agasawa no apay. Sapay duwada nag-resign iti trabaho na. Ay, una yan. Ay, iti ka man. Sana nasayat ang mangnamnama kadag iti politikaw. Kasayatan latang agtrabaho kinagagal. Tasaan nga isuda ti mangted iti makan iti inaldaw. Ay, anyalaki din na ya. Bertaw, apay timayabay ti panunot mo. Ha? Tata? Timay bagak lakin ka. Saan tayo kumanga iya sa tibiyag tayaw kadag iti kandidato iti politikaw? Anya? Ngamain, urayan niya ti mapaspasama. Datayo mo't lang timang biyag iti bagbagi tayaw. No apa, nag-resign kayo iti trabaho yaw.
Gapulang iti basing kawal. Ay una yan. Ay, nyalaki din na tata. Saan nyo mo't abiyag tibiyag may? No apay nga minaya, makibiyang kayo. Kit sanda kayo mo't pakibibiyangan. Mind your own business nga mina. Sana dahi ta makibibiyang ti amuyo nga aramiday. Laklakayan kayo no. Birtaw. Anya? Kasta timbangan ni Berto kada kayo, tata? Ay, wun nga raw. Nakuna na pa yaman nakibiyanga ka na. Idinto ta panangisakit ko kadakwada na dyan nga agasawa. Isuan na ibagak na dyan. Anya? Ay una yun, DJ Aberto. Gusto mo't timbagak. Asaan tayo kumamang namnama kanang iti kandidato iti politikaw. Ta iti udi na. Bagi tayo mo't lang timang biyag ka na tayo. San nga isuda? Maawatan da ayagamin ti kasta, tata. Katno saan da nga agpanpanunot. Ha? Agasam man taduada pa niya agasawa nagresign iti trabaho. Gapula ang iti basing kawal. Ay, para makitan tuwa. No mga bakti kampanyada a mayorda. Kit madaan taw iti trabaho. Oh, nyalaki dahil. Ay, manulangan na turo, panagbubutusin. Wan nga rod kumare. Kat asino nga iti botos mo kas mayor dito'y ilit tayo. Katisigod ang mayor ko ni Mayor Kaiton. Kaputan na singpet, kan pagwadan ang mayor. Kunaklakit din no ni Sir Faustino ti ibotos mo. Anya kumamot aga po nga ibutos ko daya tao. Ropa na pailaan kat sana mapagtalkan. Akas lamot lang iti ropa dapan niya nga agasawa. Anya? Hay, sika talaga. Nagadumanan nga imbaga makunakon. Sana bali ata po numet. Sa pala kumaki di tadada di ta igid. Tapno mangagda ti ibagbaga. Ay, nalpasbot lang ang di pa nagbubutos. Win nga raw. Naimbaglaga inta ni Mayor Kaiton tinangaba ka niya. Ay wala, naimbaglagan. Anya nga mingi tinagtamtamaan na ijay kalaban na. Ay wain, napanglupay lang tinagan ni Mayor Kaiton. Iso nga imposible mait numaaba. Ay, kumusta nga tandapan niyang nga agasawa? Itaan na abak, tingkam kampanyada. Sayang lang aro ti trabaho na iday ngayon sukat na iti banag nga awan mo't kasiguraduan na. Katawan idadag iti tatawa. Sapay kastaunay a palastog dayday. Ay wala, anya lakit din aya. Ay. Anya ka mo din? Kas ka lamangin insulto. Asino aya ti katkatawaang? Hindi ba pwedeng happy lang? Anya laki din ay Anya? Anya nga itapan niya. Siguro, nakaipay mo titi adal kada kayong agasawa, tinarami jo anya. Ha? Itanabag ni Sir Faustino kas mayor, Awan lang arong trabaho, Anya? Kasta una alas togyo, di madamati basing kawal. Sinigurado yung nga iso ti mga abak. Iso nag-resign kayo, pa iti trabaho, Isip-isip din pagmaitan, panyang-yang, yayang-yang-yang. Ay, kasano nga itan lakay. Awanan ti maisaang. Ay, umuun nga rod bakit? Mano pa yun nga aldaw ngayon anusan ta tinagsida iti buggo. Naibos pa ikit din aji bagoong lakay. Jasin nga bakit? Adabay. Anya? Ay kat, andapay alakay.
Adupay. Kasla ko namot nga isumanon ti anusan ta si daan. Ay, kahit anyangay nga rod bakit? Kahit awamot trabaho ta. Mabaina nga rod amapan man nag-apply ti sigo na nagtrabahwak. Among kami nakatkatawan nak nagiti tattao jay. Uray siyak mo't alakay. Kaya't ko ti agsublay ti sigod at trabaho. Nga marunawak itibain ko. Ay na po. Kunaklaki din o asino ti masabat ko. Si kamat gayam paniyang. Apay, saan na ka nailasin, nana? Saan nga raw? Kasta unay mga minan ang isit mo. Kasla ka matan ka adaw at tinuno iti kasta alangam. Ay, naguyaw kayo matan. Kun kunaklaang. Nagapwam aya. Makikita yu lang arudan nga daimot ko abang kito. Damagan niyo pailaan. Napan ka nga ron nakisak ka. Uwan, anya lakit din aya. Ay una yun panyang. Kita am day talangam ita akunak. Adayo, itilangam kumpara ini ije ayan tilinong ti pagtrabahuam. Anya? Nagkuna nga men, nag-resign kayo ti trabaho yaw. Tapno lang ikampanya yo ti manok yaw. Anya nga ita. Anya lakit din aya. Nana? Saan tayo kumangamen nga iasa ka iti kandidato, iti politiko ti biyag tayo. Maawatam ti ibagbaka. Ay, gapo iti kano man, mga bakman no saan ti inkampanyam, saan nga iso ti mangbiyagkan ka. No di ka, ti bukod mo abagay. Sapay la kumata na awatam ti imbaga. Na. Apay, uray sika kit makisiksik kakamutan, Bertaw? Ay, laki din. Tata, Saan ka pa yun nailasain ka po iti langam? Unang laki din no agpalpalimos. Sapay insaganak na itay barayak nga itid kukumakin ka. Ay na, una yan. anya? Ay na, Bertaw. No saan kay kumanag-resign iti trabaho yu iday? Aging ga kumaita, kit adda kayo pailang agtrab-trabaho iyay. Tata, Apay, adda yang amin ti maitid ti politikaw. Adda man siguraw, saan nga umdas a pagbiag? Mawatam, Bertaw. Saan kay tumang aming nagpampanunaw? Sapay kastaunay a panagpalastog yu iday. Anya nga ita, saan magkide amaday ti makisik ka? Ang nanamay iti trabaho yu iday, Bertaw. Insukat yu lang iti politikaw. Anya laki din aya. Si kamat gayam, kumare Maria. Ay na, nakaskas daaw man. Kunak man inlaksid na ko na kumarem ako nam. Si kakit dimot kumare. Awan day jay. Kasta aya. Kat, kumusta ngay tibiyag? Pagtrab-trabahom ngay ita. Si kakit dimot. Mapalpalabas naklang arudan nga inaldaw ang mapan makisaksak ka. Kung makitangtang dan ijay bangkag, ti akin bangkag. Damagang pailaang. Kasta aya. Mapalpalabas ka siguro. Ngem, saan ka ang mailasin? Gapo iti langam. Sa bali ngamin ti langam idiket. Idi adda ka pailaang iti nanamay at trabaho. Kumpara ita. Mare. Awan din na itulong ti politiko niya. Saan tayo kumangamin namang namnama kadagi ti politiko? Ta saan nga isuda ti mangipaay ti pagbiyagan? Nangabak daman wenno saan? Ay, sinayang mo ti trabaho. Ngam alaa. Ipadas mo ti umay agaplay manen. Barang maawat ka pa'y. Anya lakit din ngamin? Panyang! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.